Longki Timung ajoine ne non nepran damthu nangkokpo. Henopik, henopik, henopik. Ne nepran damjui aphi, ne avedet aphi. Nanglitum aphan nangchethan kanglo, Longki pu amonit ningkan kethom phli tu kaduk hoi vot abidi nangpi pitha rat. Ai, hala netum nangkanghoi last lo, last lo pu ne warning pipiklo, nang ne phong phong chechak tam elo, angko ne hana ke-enji amonit ta kalilo. Nangpathe ta ne non kedam nangkokpo, ne po chijinso pik an kangdat ta ne hana pathe nangpading seta jokjedetpo. Damthu nangkokpo, un-elo chechak, un-elo kaprek apinso le dokokji ta bang atum ason ason ta mathadun thekthe. Lapu an hana chihon pute la ne ri amek ahut avili sen ahut pensi. Ala. Nephan nangkejinso pensi belek akorjang chingkidundedetpo. Parsi kechipiji pu ne kechepathiji pu ta batai hini kethom lo, la-an nangjinso si non puta akorjang chingkidunbom la, non puta akorjang chingkidunbom la. Kang-okpo. Ne po chijinso. An ko nangpathe nangpading bang asopi atum ason kalidet. Longki nephan ingcham nangpacheplangdet. Nephan la-an ne room nangkevang. Mo ne avedet aphi ta la tebok terai atum an ta nephan nangchinilo. Ne ko-ansi dak kevang ma kevangve. Kong-er alam ke la alangtum rong asor Jameson do ta chinilo. Jameson Ingti Verson do lahai atum an chinilo, sob ta chinilaplo. Ne kong-er do pen varphit pu alam e. Alangtum arong la Jameson Verson than arjulo pulo tangte. Nangthan un thekpo, ahok kali ma kalang ma. Ke. Anke alang akorjang chingkidunlo. Nephan ne nangpachobai loklok, mek jangpo game khelapo pu ne bang ha hem mek jangjoipo, alang Diphu si dopo, waiting po ajat pu nangpachobai, ne phone ke la ne sim ke ne long ave, sim ta duita alang use, Jio pen Airtel, ne sim ave, ne sim ke ne jirpo alongsi dopo pu waiting, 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 amat ne thanthe pin pen vangplulo laso ahut. Dak Diphu non la ne kedobom kalang, dobom aroom lo la. Angjirpi atum ahem nangthanpo borkok, amen Longki Timung pulo. Ning dukpik, ning duk chechak nelo nangchinek. Longki Timung ahem borkok anke. Pinso banghini arloso banghini alang aklengsi lo. Anke. Arloso banghini, arloso alang adung abangke dak Disama si kelelo. Lake Disama asor ahem lo. Aroom lo, daksi Longki kedo dolo. Nephan nangkevan ong, nangkevan ong lo, lahai abangke aphi lo. Tot pen nangtum aphan nangchethanpo. Alang akorjang chingkidunlo do. Christian pi pu amen ta ne ta chinine, cheting elo, arje ta arje ding hoi hoi lo apot ho. 2023 aningkan along ne pine. Anke ne chinidetlo, vangplotlo, vangplotlo bong ke. Amat ne akorjang chingki pu chinidetlo, ne neri ta cherot atak detlo jo. Lo, angpram lo. Theklonglo bo. Pram bari bari cherot thor thor detlo. Amat nephan sota ne hem damdelo, ne nanglongsi nangdodunverpo pu. Auto pen nangthondun, amehai pen horong khelan an. Non la Disama kele pu sota ne auto pen chonphit pachepathilotpo pulo. Alang akorjang chingkidun. Ne ta chingkidun, jirpi jirpo chot chot anta ne kachingkidun ke. Ne inut apinso anta kachetongdun ave la, inut apinso anta ne neri nang-otchom, inut apinso anta ne chetongdun ave. Laso pen anke ne ta hem damthu nangtoi bor-idetlo, komat pen ne. La neri cherot ak pen ma hem damjuilo. Damoi, damoi, damoi. Nangmalo pu sota ne ha nangkipu kai ta ne ha ne malo, nangmalo pusi ne ha nangkipu. Nangmalo pusi ne ha nangkipulo. Amat hem damjuilo anke lapen ta. Chingkibom, chingkibom, chingkibomlo. Festival nanglelo 2023 festival. Angjirpi atum ta kevang ke-ong soli non laso ahem lo, labang ke akimi hala pu lo non pri dak ahem. Angjirpi atum ta kevang ke-ong soli sota festival dang-on ekdom dang-on rapet lo ajat lo anke ijo bang ho. Last ajo po pu ne pini angbong ajo ne pi kede kedunde vang ta mo anhar Longbi atum pensi vang dun bom moi pulo ne han ta nangneng atum long dun noi dunde ne ke nanglang un pu ne nanglang unde pu ne jor vi ta kejai ing pu ya lo. Amat, choklo ante pulo ke netum abang ke damrup lo, damrup kali so ta angjirpi atum pen phone hang pon lang netum phone an ke phone barak ase nang phone ke phone kimi phone adami muchot phot photo chiklik idun lang nangpidun thap ane kehang pon ane kehang pon ta nanglodunde. Pi apotsi nanglodundedet man ta ha aphi ansi arjulang. Laso phone nanglodundedetlo. Ke netum ta damjuilo abong atum ta anut anut lo ik phone nanglodun tha nang phone pen camera clean chet netum photo chephai dun lang pu cho damoi ne game khilai pu tangdetlo bo pu. Ke ne abang pulo phone chelar phang nang ante la ne phone le nang-ot noi nang phone ne pon bom bom mo vang te mo vang pute vang nang kor noi pulo bo. Netum lang lo hot dak ne ning kedono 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 arve ta jang dotlo. Arve ta jang dotlo festival lang dot Diphu. Ke dak ta lang so pen te bok het mati non dak rong riso mati. Damlo arve jang dolo Jamboli atum hem tap long si ingni dam prong lo hem tap arum lapen nang anos ne neng dun pen chingnek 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 lo arve ham et jui dunlo ne ning dono tak lo mane alang kol jang chingkilo pute ne ke ne ning si dono lo ne meng ana theklong lap titi. Anke netum lang an bomlo ne ingtur keding don lo ne abang. Ingtur jang lo no pi apotsi nangdundedet ma, pi apotsi dam bom moi dun bom moi pu ma, pi apotsi phone nanglodundedet ma pu. Harlongbi pen vanglo. Korjang chetong kangthu no thengpi along. Halom sebet to chetong te kangthu. Korjang chetong kangtong mo aphi vangpo pu ma lo hapu thik ta thik lo. Chetong kang-et lo netum along vanglo. Netum along vanglo ne hantang jip lam pi pulo nang nang ne thining tur jang lun ke nang korjang chetong kang pusi nang tin lo di pulo pu ke thik ke thik korjang chetong kang-et si netum along nangkepale. Chinine la ta arje ding o ding o ding o ding o 2024 lo festival nangkelepo pu dok dok ansi kachini. La ta netum arong basapi basapi ajirpo si. Hala arloso pen Facebook friends do tho ma arloso abang ke la Longki aphoto si post tanglo profile pic tanglo ke la basapi ajirpo basapi atum abang thanlo netum arong basapi atum abang ne jirpi atum abang ke ajirpo than chethanlo lake latum la-an lo chingki jat pulo hala ajirpo abang ta basapi aphan nangsen hamlo basapi kani aphan nangsen hamlo. Anke ne ning ke kani ne kalo ne dak laso ke ne therang athak lang alo ne therang athak lang si kedo dunlo Birla. Birla therang athak lang si dodunlo amane alang ha hem si do laso ho ne han basapi nangsen han pen an ke call an ke call ta arong ta network ave bolkok mati. Network avelo ke call ke call ke call ke call le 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 ke call pen nang receive pen Ruplin ta do tho. Angjirpi na men ke Ruplin pupo. Ington detlo ne ta ington ser ser detlo. Ne ning kang ong lo men to si phone receive po ma pu ington ser ser detlo. Ne ning ma ta son nangmathalo tho. Ma ne ning ta son ma pon ta latum nangchinidundelo lason si kacheplang nai ke pu ke tang chininelo. Kosonsi ning dun un-e do ma di aphan ningkan pho throk ningkan phli pho nangchingki an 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 physical nang. Non nangpaduk nangvar peta. Bang arloso an kachingki dun lok lok lang. Ama chingki kelo, chingki kelo pulo. Halaso arloso ta hem damjui me pisa nang-ipo. La choklo ta. Laso alam damjui la hem damjui no oi pine nangtoi hem damjui ta kopulo mo oi nangpadam longle ke pu. Ne kaphere ahem damjui ta mo. Lapen nangko chingki thubomlo. Chingki thubom, chingki thubomlo. Ne inut ajirpo pen message chadolo ta ning kachedok kali, ne inut pak apinson ta ne boyfriend do pu lok lok si kachethandun. Nephan ne boyfriend do pu nangkachini atum ansi nang number do. Message chechatlo ma. Laso message ne delete pe pulo, alang aning thek na pu ma, jirpi jirpo chingki ta alang kaning thek pu pu mansen ta delete pelo, kechokche kene ta lasi lo. Anta ning chedok kali. Arnam asemi pen deji. Majok apinson ta ning chedok kali si kachingki pu jirpi jirpo mo thes re nang share tha pen mong theklong lok lo tangte ning thek na pon pu nangchinidetlo tho, WhatsApp nang use dun choklo, nang use dunlo pulo tangte chinilo mati alang ta. Nangtheklong lo mati WhatsApp ta. Lang na yo son thek mati. Amang ke. Lang e bolkok si dolo. La ne message delete tet pu ahut anke. Ne hanphone nang call kepinlo, number ta nang block laplo. Number nang block le bon nang call kepinlo, network ta avele ta lele detlo. Anke ha pini han message nangpilo do den tin den pini ke Diphu kevang. Nang han nang achibuhong jan si kevang pu man message nangpilo, ne ta ini ne tin kok vangve bon la hem si dole bikam ma Diphu vangji ke pulo. Vangve bon pu la sot ke SA meeting thong. Lake non helang la non 2025 lo chuneng 2025 lo. Dak Matipung along si a meeting kedo. Hapu ke akorjang chingkidun loklo. Hem do sek ta le akorjang chingkidun loklo si nephan si message delete pet tho. Nang epu. Anke meeting nangdunlo abong atum pen apinu asopi atum pen alang abong atum pen ha hem kachethan ke anke, ha dak room han ho laso room laso ingram olo. Sapha dai. Ne dunpo meeting a bus akejoi angko pu tho Matipung ke SA meeting nangdunlo bo. Anke ke SA meeting nangdunlo, ne ke meeting nangdun pu ta chini, meeting do pu ta chini, Diphu dokok ta ne Birla si do chinidunde. Ke. Ha aphi ajo an vanglo ne lo. Alangtum amehai neneng la December kele neneng la athir pan lo. Ne long vanglo thengthe si nangkethon. Disama asor la, hadak Disama asor la hem athengthe. Nangthonlo. Anke nang ingki-o-e ne han ta nemhang ta nanglang-o hai he. Amat ke thengthe nangthonkoklo, alangtum ta damjuilo, neneng atum ta Disama chedamthujuilo tho. Anke alang dak room si dolo anutvet. Ame yanglotlo bon ke ne hanphone nangchingkilo. Ningve vangve ma ne long vang-oi. Hala neneng atum pen kevang-oi, kevang-oi pu nangdunnoi pu nangpupe. Alang neneng atum Disama dam-et apor si. Alang ta dak room vang-et, ne ta hadak hem dojoi si. Ningve vang-oi non nangthumpo tho. Amat ta ningve vangvelo, an kangting le ne kevangve. Bikam lo ma vangji pi alo. Ma vangvedetlo. Anke adap ta phone nang-e-call, nang-e-call lo vangtha, ne ke an ta cholongle pinlang. Ajo kelang ta meyeng jolo bo an ta cholongle pinlang, an ta chotunte pinlang, hem ta keter so kali sarnung ajo ta. Sang man ram angse tho, bap ta ingrampik tho, ingram ta ingrampiklo. Amat ta vangtha, vangtha pu amat vangvelo, ne ke therang athak kam do-o. Vangtha, vangvelo he nangjinso selo he pu nangkhanglo anke vanglo. Vanglo. Vang pen. Dak alang abap pangthai loklo. Dak Bokoria rong do, Bokoria room along bap pangthai loklo, ne ta vanglo. Ne keng pen lok si kevang ho, dak Birla pen an kehillo, ne keng pen lok si kevang. Ne keng vanglo 120 poisa chevan loklo seta ne laso 120 ta auto nangdunde. Anarni keso ta kevang kevang 8 ne 9 alom ne lo apor ke kevang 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 lo Taralangso la Sariali pen, clock tower adung along pen ok nangnanglo broiler 120 ke biscuit nangnanglo kevang kevang vang. Vanglo direct kevang pen itum achingki-o-e tangdetlo mati laso alom chingki chingki lo seta he. Direct dak room nanglut choklo. Room nanglut choklo, anke alang abang bap pangthai bomlo, anke ne ke ok pen biscuit bi-am koklo amat, dak adung kedo, babu ta do. Tebok terai non laso room kedo atum ana tebok terai anta ne han nangchililo, ne ko-ansi kevang ma kevangve ma ko-ansi nangkedo nangkedode ma laso room along. Nening ta solaplo. Ke laso ok bikoklo, bap pangthailo, chingneklo, chingnilo, bap pangthailo, ne bang pulo nang le han antun lo, ne bap pangthaipo pu ne bang pulo, ne bap pangthailo nang han antunpo, an nangchirlo pu, 12 baji nangkelelo, 1 baji nangkelepo. Anke amat le ta bap pangthai ma pangthai, pangthai ma pangthailo, lang nangjunlo, hem along lo chok lang nangjunlo, phone otlo alang aphone. Anke arloson ke block check amen Serli tho, Serli Teronpi non ta ne long ta number do. Serli Teronpi tho. Nat asor pu mayong arong ta chitingnedetlo lake non 2025 cho August achiklo alam lo. Anke so Shirley aphan ne theklong longlo pu message nangpikok, blue color pu kachingthang tho ajat ta ho, alangtum la Matipung along angjirpi atum pen photo kachothai an apot ta chesend long ke ne abang pulo. Mother lo so lapu abong aphan si kepakoi, Rupsing si kachingki, Rupsing a-girlfriend, Rupsing si kachingki, Rupsing a-girlfriend tho. Rupsing a-girlfriend pusi pute message kachechat ta prekpik, hala Rupsing ke message ta la-an tok thek-o-e. Message ta lake short si ketokji. Anke alang ke, alang a-message ketok ya. Alang ke full full si ketok to. Full form si ketok to. Anke pulo. Alang tok thar, tok thar, si toklo. Anke malo lake pulo, Rupsing kachingki arloso pu, ante non ekbar nangpaklang tha pu phone nangkachithidun, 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 nangthidun jok ne ha. Paleng long nangber he nangthidun jok bang piso ajakong bang. Amat ante nangchingki arloso kali pute non ekbar nangpaklang tha arloso a-message, arloso a-photo pulo nangpaklanglo, amat ta number bal hatdetlo. La-an do kedo a-number bal hatdetlo, ne phone che-olailo, ne phone che-olailo, ne phone along pen call lo. Komatlo nangke pu, Shirley lo ma pu. Ning kalanglo pu, ante nang amatlo pu. Neke a-girlfriend lo pulo, hala ta mane bang ta ne ta piso lo pu. O nang ne ana pachobai pulo ta kachiru, kachiru, kachiru lo. Kachiru, kachiru lo, mane ta hedi. Ba nang ne hala nangpachobai nangne ke pulo, la arloso ta loudspeaker ne bikoklo. Ne nangrum chini, ne nangrum ta vang bo, bikam non te nang ne hala nangchongthui nang ke pulo, hala bang ta chiru ra, chiru ra, chiru ra lo ke ne ta chiru ra, chiru ra, chiru ra lo, dak si dolo ho, so arum along si. Ne chardak dolo kehang, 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 kehang ne. Hajok lo, karning samlo. Sari bi pas bi laso alam lo kehang kehang, ladak alam arong asor ta bang bang lo, bi pachongvoi ma pu. Ne katjui po pulo ke katlo, ne ho tovar alam nangnepdun het, ama room nangpon de, ama room ingkil hetlo. Bang lahai te bok te rai atum ke. Pi apotlo hang adet ke. Netum ke Arnam kardomji po. Amat ini lo po, anke ne ha room nangpon de, nangkebai, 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 ne keng ot het ne anar sa het lo ke dampo nangdodunde lo, nang hane nanghichim ong pulo. Laso lo san Shirley hane di. Angjirpi ta chinidun lang avelo ha, Borkok ta dak Matipung meeting nangkedun ta direct dak room si van to. Apai atum poisa nanglodun, nanglodun po, auto bhara ke alang lake pi. Ne lo poisa nanghangpon, nanghangpon po hem dam dan ta. Dak room vansi nangne pu tho, arloso abang physical check klem nangne, koson pu ne le pu tho. Kroikre tho, ning chepathi tho, longki bom ne re ne ha nangdorde ningkan pot ro chiki. Nangdorde si. Arloso ta chohang lang. Ajat aklem la pathulan ta bani laso alam karjulong pen ne phu non dak hang ra, hang ra, hang ra, hang ra, kachiru, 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 kachiru. Ne phar seta chipi hoi lo, seta ne chethok anta pan ta mek angse lo. Lake first arloso kachingki ko ne ri kachiru ta pulo. Hala han ke, arloso han ke lason pu keklem pu arjulongle. Thini pen chingki pu chot hala abang ke. Kachingki ke chinidun pu chot. Sot first lo. Ne ri chero thurlo, non aphi le Shirley an ke klem lap kangyang lo, la aning kaheno. Pan kong-el no nangvarphit. Nangchinsose pen nangchimathathe pen ningkan phli pho nangchingki det anta laso arloso anta lason klem la physical. Lang methang si nangchethanlo. Nangklemdetlo, neke kong-el ta dokok tete pusi nangchipupu la ta chijinso. La aning kaheno. Number ta do non nelong ta. Paklangpo mo. Non la physical klemdetlo. Amat sota. Neke ahem nangjuidunpo ni pulo, apai atum anta chethanlo, lason sonlo, neke ahem nangjuidunpo pulo. Ahem atum ta kroikre, ison mata jutko, ison mata jutko. Ahem ta ong asopi pache-enjipo, aphrang pen alang ta nangchethan ne ong asopi si che-en, to bang chethan so te ne chingki ke non ke ne ara so te ningkan pho dro. Nang pado-et aphi ne hem ta ko-an nangkejuidun. Dokmoka festival ahut ta vanglo ne hem si nangdodun. Ningkan hini kethom ta ne hem si ne hem vangpo, dokok seta papo vangpo. Festival nangdunpo. Dokmoka festival langdun ahut ta lo. Dokmoka festival 2021, 22 ne so si. Ne hem vang chenlo, vang nangne, vang nangne, ne hem keduk o, ne hem kedo thai ta te pave pu vang bor-idetlo lang si. Non an ne hem kevang apor, an ne hem kevang apor ta lason arloso ta physical klem thulang. Amat la ne so ahut alang ne phar si chipihoi ma apai aphan phone chekor lo, apai jo lake lason detlo pu hai an phone chekor lo lang. Chekor lo apai abang ta, apai ta milik pilo. Ne ta milik pilo. La an nanglangselet lo jo ahem tam ta. Chinidetlo nanglangselet, nanglangselet le ne seta. A-ong asopi si pache-enji, a-ong asopi si pache-enji pusi kaita ipu putho, non ta alang methang si nangchethan apar ne silom ta chikak thek thelang ma non anta solo so aphan putho lapu lapu pu nangchinidundedet apot chethan ta chethan longle lang. Ne chethan chot ke chethan ke nangsopo ne hem tangdun olo, ne ke kosonlo ma pu pachu la serli alam ahut arong dopiklo, la serli aphan physical klemdet pu dhu alang phone nangpachingkilo. Ne nangjuidun rai lang pu, ini ga along ke bang nangpajui pon jokje ong pati nangpajui pon rai pu pu ta mathatlo, ne mathathelo ne. Seta apai atum kroikre, ne lo pacharli lang, ne lo pacharli nakpo, ne hor chotun nakpo, ne hor chodang nakpo, tho ajat tho. Ne han phone chingki anta nangdodun ding, pini pina belik belik alam thandun aret na pu la Longki abang nangchetondun ding. Ne hor chotun nakpo, paporhi si nangpo, choklo to pulo ne ta. Paporhi si nangpo, paporhi nangpo la. Lale lon le apinso le kacheplang mesen ta kalilo. La physical klempo, la serli pu arloso aphan klempo, la alam lake. Ne dak dui din tin din ne do ho, nangkedo therang athak lo peta vangjuilo mati. Bap nangpadon thapo, bap etang thai an alon kedo jot jot. An kangne kangni lo, bani kam klemlo. Hodai ta lang anta kerap nangji, an eraplo, lang ta reha nangraplo, lang ta reha na pini nangpilo seta chechak un-edetlo non anke. Dak bap aningkanvang ta dak ta an ana bap kangram ta nangpandun tha pu pu nangpandunpo. La non laso hem kekim ta hem nangvedun tha pu ta nangvedunpo. Alang hem dam poisa dorde, horong adai hem poisa dorde, barang pitha pu ta pidunpo. Ningkan si 2023 ningkan ne pini 2024 ne 23 ningkan ne chetengnedetlo. 24 ningkan bon ne therang athak lo so ta dolo pon ne therang athak apoisa ta 1500 alang han birthday ok pacho nang ajirpo atum pen po. So ta alang birthday ahut ta ne si ok pacholo, Bamon, Harlongbi, Jaipong aso alangse lo ajirpo, Bamon ave ne pini Harlongbi atum hai dolo ta. Lapu ke lang si mesen henopik, henopik, henopik Longki. Chechak un-elo. Ahem atum ta nangjuidun rai lang, ne pan nangpajuidun longle. Netum hala pu chingvai dam lang milik hem ta ho, chingvai ta chingvai damdetlo non anta, non aphi ta non anta chikak kelang ma chingki ri noi pusi kepu pu do. Longki si nangchethanlo. Lasonsi ne han ai pupu pu lasi nangchethanlo, ning dopik hala pu alam ta. Disama asor an ta thang ipunai me alam ta ave. Ne message nangkepi nang. Nang, ne pine cheplang ta min nang sa dai che ning pu kali nang-ik pusi kepuji pu nang nang pupu rong lo message tok chokche telo. Oh. Message ketok chokchedetlo nang-ik si. Nang-ik pusi kepuji pu. Ne jongsi avedet pulo tangte ne ke non avelo. Don-elo pirthe masa don tungtelo. Majok ta kali. Longki sa dai che aning lake apen ahem atum. Den dak ghat nangponlo 2025 aningkan lo bon lata. La Serli alam ave angko lo. Sir li han chetongde angko si ne han den na gha nangpon anaros ke na. Nahok nangponji sita ahem an ke nangchepon ahe apai to penang pachingki te ekbar velang matro laso ahut. Ne chepathi hoi si nangpachingki si nangpabai nangpabai anta alam tovar kachepek lo anta. Na chekak kelang ma, non ta chekak kelang ma pusi kepu pu do. Hau so pisi pache-enji pu. Choklo to, alang nangpulo. Hau so pisi che-enji ta neke en-elo pu laso nangpulo sir li aphan alam ho. Ta kroilo. Kroilo pusi pute kala korjang achingki loklok, non ta korjang achingki loklok, non ta korjang chingki loklok, non ta sodak ta chiklo jon bak dolo de hana pachobai. Phone ta. Ili call lote majok aphone pen ta call lote lele ya hala bang pen kachingki lo pulo tangte phone call lele ya si bikok chiklo jon nangpachobai lo game mathulang ajatlang lapulang pu. Batumi de kaning ve to ini training ve amane ta lapen ining kang-ong non non nangpachobai lok ma nang de le pinso kali pute ta chepangtang on heng titi lo ta ne lason ke ya hok met kali. Ahok pe kali anta ne lason ne pupu nang de le pinso kali ne ta nang ko-an ma kacheplang sonsi nangcheplang rin pusi ne alang han kepupu kopisi nang alang ne han pupu chechak meji ma pu. Alang ne han lason aduk nangpi nangne mati kaita neke arloso banghini ke-enji. Arloso banghini ne arloso banghini envekji nang nangdoi te nangdo nangdo te nangdo de det no nangkroi pute nang han ta nang-enpo sita neke banghini arloso envekji pupo. Ne non malomsi arloso en ingtung aret ti non malomsi ne arloso banghini enji pu matha re pu lapu ke alang phone kachingki lok lo non sodak ta chiklo jon ni lo. Chiklo jon bak dolo phone kachingki ne han patumi lom nangchethan ke. Aha, i Roini vet lang pon ta Roini vet lang do sol son ke phone number ta long un-e lang ya ta long un-e lang. Ke lang non sodak lom ke Guwahati si do bo. Guwahati damde angko lom pen lo kachingki anta ne kachinidun la. Ne han kachingki si prek dak ko-an si alang han ningkan pho throk kachingki tangdet apor le non le alang akorjang kaprek chingki chingki ke ta non le kosonsi kachinidunde det alang mati. Chinidunlo. Anke Guwahati si lang non do. Anke non ta lang ajo pangthang pangthang waiting mane han ke phone nang call kelo mane ta ekdom chepangtang on ortik lo ne ta belek belek pinso chingkidun tabre ipu pon ta ne chingkidunde. Alang screenshot nangpaklang tha pote paklang phet alang laso pinso number nangpi tha pote pipo ne jirpo than ta alang call po nangtum si chingki ma parju ham po alang ke anta nangpu nangpi hai he. Non laso dak kachebohong alam lo kachebohong mane son lo ho. Ne alang han ingtondet titi thonai po. Ingtondet titi po sita alang han nening kang-ong ong po ne ingtondet titi lo kechokche ke ne ta la isi lo. Un-edetlo. Ingtonte po to un-edetlo. Okay. Sodak kachebohong alam nangthan nangthanpo. Ne adap isi ingtondetlo. Ingtonte po tondetlo la korjang kachingki lok lelo. Tondetlo o nang han ingtondet ret po. Nang kipu. Ko-ansi ne bang pulo. Nang ke sodak chingki kedetlo lang han number block detlo ne adap isi ingtondet ma lang korjang chingki lo mane han chingki kedetlo number nang block vel do 2 din 3 din do han number block. Anke patumi dek along nang chingki thulo. Anke sodak lang korjang chingki lok tangdetlo po. Patumi dek anang velo aning ve ta, tove an vela nang chingki pame, patumi dek aning ve, patumi nangsi ning chingki pamelo, patove nang chingki pamelo, tove call line tang biko. Tumi dek aning ve ne han call line nangbi noi non lame call line nangbi bepinlo call line bisi nangpo. Nang kachingki kecheng pen. Ne mek jang tung ong tho anerlo ta ne han number nang block chek ta waiting kechinidun apot 3 ghonta ne do waiting anta waiting te waiting te po. Nephan nang matlo nang pen ne kethang relation ta avelo. Itum chekak alo ne nang han pikam nang kekorji pu ne han ta nang epu. Nang matlo pu pu ne han kaita ne piso ma thangbak nang thangbak nang matlo pu kaita ne han epu pu. Ne matlo pu nang chinine pute ningkan pho throk hajar alak tho selo ne han physical nang keklem ne han monit kejoi nang tin ko. Aning nang hang te nang hom pa aning nang hang he te nang varpo pu system si nang pinchong det. Choklo to. Ke patumi dek ajo bang lo nang chingkilo. Tove patumi nangchingki pame kalo, patumi de kajo abang nangchingkilo, ne bang pulo ningve call line padun na. Nang call line nangbibenlo pu alang ke ajo Guwahati si donlo me do mati kam choklemdun duty. Son, duty security pu ba. Security alongsi kam klemdun alang ta rong sal pen bang phli bang pho alang ajo pu teman ke ajo abong ta do anke alang mangga narlo pi along ke ajo kalang inut velo mate me kejang ja. Anke ne phone bang message nangpachobai loklo mane nangchini, chinidetlo nang alam ningje pen ta. Ne neme kejang tum ong, neme kejang mailo pu. SIM duita mati alang ke-en ke lake majok korjang aphan le chingki pusitame Jio SIM si piji. WhatsApp kedo number 6002812255 abangsi enji. Piji majok arlosan le pini ta. WhatsApp kedo number anke WhatsApp along pen lo ne hanai call po, WhatsApp along pen nang call pote ala pu alang aphan offline ai call dong ke waiting pu longle dei ke. Video call le papa do nang ante pu. Man ta ripik ne ta nening mathalo video call kali, Jio nat pen nang call noi pu. He Jio nat pen nang call kilo, Airtel nat pen nang call pu pu anke Jio nat pen nang call noi pu along ke Jio along pen, toklo honte nang call pu pulo Jio nat pen nang call. Anke ne ke neme kejang mai ong thok ekdom lapu loklo neme kejang mai ong. Ne ke lak ong jo game pathu nangkehang pu last nang game pathu nanghang jo message nangpiralo ne alom o game pathu dun lang dei. Ne non lom o pen nang call phit pu nangphan ne. Ne call line nangbipo tho. Amat maningve sane khela dundedet ta he, ne ha nangchingki ta he, call line nangbikok ta he, itum non lom chebohong onglo pu alam lo. Amat nangni, ne alom o nening nangpangsam tha, alom o ne game khela dun lang one match be up dun der der lang ko-an si apor dampo mati one match ve ile adha ghonta, 1 ghonta bak si dam imbo pu ne ha nangkipu. Amat, pulo, amat ta, to, to choklo ante pulo anke ne nang inghong dingpo dei pu, WhatsApp nat pen message chopilo, nang inghong ding ne non lom o pen nang call phit po pu. Offline juilo, an kanghong, an kanghong, an kanghong jo pangthang neme kejangje. Alang ke waiting lok, waiting lok, waiting lok, waiting lok, waiting lok, call line bikok sa mek jang ta. Nening ke, oi, 3 baji an neme kejang 2 baji alom hala alangtum duty dorapet Longki pu hala ta men ta, alang ta men chingbar Longki Terang pu number dokok phone call lo. O ik Longki along dam tha, waiting lok, alom o phi pen nang call po pu nang call ke det ne ta kachonghong ong no an ta mek jangje lang pulo damlo anke gate ta bon hetlo to. Alang amek janglotlo. Anke amat ta 1 ghonta ne apharman ke ne mek janglotlo, patumi dik aning avelo lake. Pini 23, 20, 20, 20, 22, 20, 20, 20 ajo lom ne pini lo, laso ahut ke. Anke 20, 22 ajo ba. 22 ajo lo anke, ne te kanghong, kanghong, kanghong ne mek jangje pen alom o adap apor ne mek jang long ko adap ne mek prang thudaklo bo ne mek keheman. Ke ne mek langno ke alang aphan phone call lo. Ne ta paring hoi cho amat phone switch off check lo, ne ta ne jirpi atum along si nang call lo anke phone on noi pu ne sim ta ot-elo pulo. On noi. Ne nang call po pulo, nang call lo ne kachiru, chiru kachiru lo adap alang nang call pen sim phone on lang chiru chiru to cho pangthang ne mek jang ne nang call po. Nang inghong noi pusi pu tangte nang ne han. Nang panghong aret ne an kachonghong ne mek jang thekthe pin Longki an ta nang call hala nang jirpo Longki an ta nang call lo pu amen ta lang ta men chingbar ba. Hala si kethan lo tha adap. Kaisa ta lang thurdet o la 6 alam si nang call ham laso ahut ke. Ne ta phone off cheng ne jirpi atum along si nang call phone pa-on tha po. Halatum kangthur damlo, phone nang call ko, to vil an apor ta thanlo, lasi nang che call lo ke lapen si ne kachiru, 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 kachiru lo. Nang phone chingkilo, call line bikok nang mek janglo, ne ta ne mek jangje pin cho pangthang nang kanghong lok pu chethanlo alang ha. O ne si chokchedetlo, ne chingkidunlo. Nang phasi nang ketinlo. Alang si chethan daklo, call line bikok mane ne mek janglotlo to. Call line bikok mane mek janglotlo. Ne nang phasi nang tinlo henta pu ne ning ke. Oi. Ke ne number ta block po, number ta block po pu block ble. La kachiru ne han, ne chiru ra, chiru ra, chiru ra, nang bai ra, nang bai ra, la ne hamdetlo. Anke aphi ne pulo number block, ima block ble sorlo so aphan pu non alang non chingkibomlo. La Korpi Laxmi pu save ta do. Laso Korpi Laxmi pu sep ta screen share pen nangpaklang tha, WhatsApp along pen video call chingki bom nangpaklang tha pu, ko-an minute si nangtum kachingki ma, ko-an si chingki ma pu nangpaklang hai he, a-number nangpi tha ante ne call lang pu. Ne nijirpo do-an, ne phone number lo nijirpo do-an ta alang aphan pipo, alang arju ham, alang aphan pipo, alang arju ham. Alang non nangpaklang tha, Laxmi pu number nangpaklang tha pu nangpaklang kle, Korpi Laxmi thoma, Korpi Laxmi ne komat ta chingki ne dothulang bon ta kaprek kaprek ta. Chiklo jon bak dolo, ne aphan pachobai lok, nangpachobai lok, so dak ta ne aphrang ma ta ne last lo chechak un-elo, ne last lo pu warning kipi dopiklo, ne last lo chechak un-elo pu. Jupang thang waiting lo so ta. Ke patumi lo, patumi lo nangchethan non, ne lason son lo, Corline bikok lo, ne meyang lo pu chingkidundelo non pen ke pu anta chingki bom la. Pamehet ta. Non hesi ne dak kevang pamehet ta. Cholo miss call nangpidun hoi ke pu. Ini lo pu ne miss call pidun hoi mate. Phone chingki pulo bo nangketien to. Kali, ini nangke-call chat pu ante pisi miss call nangpi rai lo ma pu alang nangchepu. Pisi ante miss call nangpi rai lo ma pu. Chingki te chingki le he, kopilo pu. Anke ne abang pulo number block oi, solo sahan number block oi, nang non chingki bom arlo sahan pu. Nangtoi bol ire ri pikalo, ne ke block po ke pado nang tho ne nangkepu. Pachingkidun nang, ne aphan kaita nangkepu, nang si arloso nangpachingkidun longledet tiki, ne ke arloso banghini ke-enji, nang si arloso nangpachingkidun longledet tiki pu ko-an si ne lahai alam karjupo. Ne ning dak ethu-etlo. Henopik, henopik, henopik. Ne pran damjui aphi, ne avedet aphi. Nanglitum aphan nangchethan kanglo, longki bom ne ningkan kethom phli tu kaduk hoi vot abidi nangpipi tha rat. Hala ne duk nangkanghoi, last lo, last lo pu ne warning pipiklo, nang ne phong phong chechak nang-elo, anke ne aphan nangke-enji amonit ta kalilo. Ne ba nang-en ta nang-en-elo, anke ahem duk tang chedan, ahem atum ta ekdom kangtang soso kali, hala ne ni pu abang ta chu ta ne nangjoidun rai lang, ne non ejo nangsang on kokpo vangthu joipo pu o, bang rong asor nangchethan de, therak memeji bang ne ingnek choi detji to. Kopisi ne kejoidun rai an bende bang nangkangnek choi o mati. Ne joidun rai an ke bang nang ingnek choi pen ne hem batai ko-an ne alang asopo nangkedun ne bang nangkangnek choi si lang hen. Nephan lasonsi nangkipu phone chingki bang ne ingnek choi detji, ne hor chotun chot pen paporhi pu choklo, mane to lata bujilo, hor chotun chot pen si alang paporhi pu choklo to, BA papass nang pusita longki abang si kachingkidun taplo, kachingkidun taplo. Kosi ne kachechak dun unpon. Ne lason kachechak un-e alang bilek arloso chingki bom, seta nephan si nang-enji pusi. Nangpupu seta nangpu seta pu thekthedetlo, lale nephan nang-envekji pu nephan nangchinghon-o pu asonte chingkidun chot ta lata physical klem se lo kaprek arloso aphan. Hinon pak arloso aphan ta dordelo. Nephan keklem kedorde si social den ta physical klemlo, laso ahut ta ne arjulong lok pen ning ke-oi, ne methang aphan kachetherak kachejin, nephan la-an apharo ahajar bar sose ko-an ne alak ta sose ko-an ne nephan ningkan pho throk physical nangklemdet dorde kaprek arloso aphan ta klemthu la. Kaprek arloso aphan. Ko-an arloso aphan si chingki ma nephan nangkipu kaita nephan nangpachingkidun longle, nang si arloso nangpachingkidun longle det tiki pu. Longki Timung chingkidun longpo, pini pen ke last lo chingkidun longpo, nephan nangkipu nang seta arjuselet ong pu. Ha nephan kachingki cheng ke nang lam kedok non aphi ke nang nephan nang ne nang seta arjuselet ong pu. Monit abang avedet aphi ta ahem atum ta lahai charjujelo. Lahai charjujelo. Kachepajokji aphansi ekdom pomat pu latum ta. Seta choklo, aning papangsamjin nang ne chikak dak itak un-e. Ko ongsopi si pache-enji, ongsopi si pache-enji pusi kaita pupu alongki ta nephan nangchethan. Ne ong aso pisi che-ening ta ho pu aphrang pen ha nangchethan thenon aphi nangchethan hem atum ta alom nangjuidun rai lang pu anta nangpajuidun longle. Ne ajo ta nangsangse lo, ne ante adap aphrang pen netum vangpo, an esa nangchoproi pu anta nangchochelo, alom nangjui proi pu hem ane nanglang on lang nangjuidun lang pu. O hem do thai ave keduk pen ajat pen tho bang ne ingnek choidetji tho, kopi tong ne kejuidun anvet apot le kangnek choi pu ne. Kroikre latum ta. Chetherak-pik anlo, lason apinso phuji pu nephan bihek pen nepei ave. Nepo nove nangpathe ta ne non kedam nangkok pu nepo achijinsopik an kangdat pen ha nangpathe nangpading seta jokjedetpo. Damthu nangkokpo, un-elo chechak, un-elo kaprek apinso le dokokji ta bang atum ason ason ta mathadun thekthe. Bang kaprek apinso aphan dokokji, bang kaprek apinso aphan chingkidun ma dokok ma chingni bumji ta un-e. Ko-an alang an kerap achoi peri chok nang chok pidet. Bap nangpanon tha lason nangklem un tha pura bondet. Pai nangkan tha pura bondet. Arong asor ke non ta ne an ke. Bibi thom bang nangmatha lo ne. Hem ko-an alang nangkidun ta, kordang nangchingki pidun bom lang ke ne koson son kachechak on poma duar so ta chechak on-e bo. Nephan non an nangchingki kong-e nangvar phe chiklo jon pho jon throk nang chik ningkan kep ingkoi nangchingkidet ningkan. Ningkan ke ingkoi pu pilo to 2019 pen penang an ke 2026 ningkan throksi bak kapleng alo netum relationship kedo. Ko-an ne han nangkeklem nangkeklem kong-e non ba dokok nangvar phe ta bang han bisi keklem la lahai pusi ning oipik ning oipik. Anke hem atum ta nangchedondunde set la. Dendaghat asor atum ta nangthan pipe. Dendaghat ke la lok hayang jirpi bang nangkele. Halatum ta lamthe isi bak ke nangthan pi rai tame iphoi ta nangthan pipe anta. Lasonsi kachingkilo aning oilakpo ading aduk dokokpo pu tanta ekbar ta nangpu pipliple. Disama asor ta lo. Alangtum hem pini pina kam do thang apu amde la than ta akeheno avelo to. Apai than kachiphere lo ne pilo ne nangthan pipe anta latum ta energy kindi netum kachingki ta. Lapensi kachingkilo pu ta nangthan pipe. La-an anlo pai latum kachingki pu ta apai ke nangthan pi ser tame nephan nangjinso pen so arlo ning angthin aning aduk dokokji pu. Non ke apai atum ta alangtum ta than ser si ajoine si. Chekak thekthelang ma pu loklok la ong sopi si pachenji, ong sopi si pachenji pu lason lason asopo choklen dak Diphu bihek pen dodun ko ido arloso aphan avi palangno dak pu chechinine ke. Asonsi keklem, sonsi keklem pu chinine pinlo ha arong asor ta long kiki mesen Diphu si dodun ko kaman tang ke porhi ta do pu to kamathalo ne. Chingki mesen lason ta choklem kle pu to kamathalo ne seta henopik ha Jaipong ta Harlongbi atum ajirpo dopik Jaipong ta Harlongbi atum along nangdunpo. Ajo jirlo ta nephan nangchetongpo, nangchetong un tha, vang tha pu pu nanghangpo, jiker nangklempo. Ne hem ta hot pen nangdunjuipo, nepo ta meyang lotpo, ne bong abang do do veve nepo meyang lotpo, ne meyang America aphi ta vangjoi titi. Chetherak ong la alam. Ne ning kedok si lapu-an alangphan ning kachethe ne han ma chok ta nangchinghon abang ave alang an ta nangchinghonji abang pu non ke alang ta nangchinghon helo. La nangkori noi number tang doi. Abhat ke dekai tang nangchingki kilo nang nan block lelo pu. Number tang ke block si doi dit dit dit. Nephan nangchinghon pute hon thengpi along arloso hai chingki chetong kang se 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 lo. Ne hala nangchinghon pulo dak te ne mekri bu tang bak lokle. Non ke ne han ne mekri nangpabulok, ne mekri nangpabulok, ne mekri nangpabulok, alang han chingkilo pu pen ne ning ke-oi ko-an non ne kachiru, kachiru, kachiru. Lapu-an ne nangchinghon pute la ne ri amek hot avili sen hot pensi. Ala. Nephan nangjinso pensi bele akorjang chingkidundedetpo. Barsi kachipiji pu ne kachepathiji pu ta batai hini thom lo la-an nangjinso si non pu ta akorjang chingkidunbom la, non pu ta akorjang chingkidunbom la. Non ta lang achu hala Serlin aphan ta Serli pu, Serli aphan ta klemlo pu karjulong anta ne nak ne chethok amek anta dol laplo ne. Seta thang nangjen sose, ne thilo ta thang problem ta avelo, angko alang hantipo. Aning barang pen dodun nang lapu ta chetongtelo, pu ta chetongtelo, ne han aning ta ne ingsamselo, ne ingtondet titi tho kopi pusi ingtondet titi ma ke nanglitum ta chinilo. Ning kang-ong po ne ingtondet titi ahok lo. La korjang chingkipo. Ning kang-ong po. Ne po chinso. An bi kana patina pading na supi tam son kan dia. Longki ne han ingcham nang pacheplang det. Nephan la-an drok nangklem let dak ko-an ne room nangkevang. Mo ne avedet aphi ta la tebok terai atum an ta ne han nangchinilo. Ne ko-an si dak kevang ma kevangve ma. Disama asor ta. Pini pina program do ta ne han nanghangpo. An la ne ning atum ta. Angjirpi atum ta. Apai atum jongsi ho West pen kevang lo pute ne han nanghang ai helo, ne ning aduk dopik lahai pata. Nini atum apai atum vanglo pulo tangte ne han nanghang ai helo. Atum vangve-otlo pulo tangte Longki ta nangcheponpo ne han adisama. Anto la anto korjang nangchingkipidun longlong, korjang nangchingkipidun longlong. Lason itum ne inghoi nangne mati. Apai atum vanglo, apai atum pini pina dak program do seta pini pina do seta apai atum ha West pen dak disama vanglo pute Longki ta nangve lo dun pon arni pon ai helo. Ne avedet te bang ko-an ma laso room lo korjang chevan papa chevan nang. Nephan lasi opaleng along, laso opaleng along ne reng angse angse nangpame. Nephan ko-an nangkeklem nangkeklem. Angjirpi atum an ta chinilo, bebe rapet si ke-onglo puke. Festival ta sap tang chinilo, bebe rapet, bebe rapet lo. Ko-an laso opaleng along han nangpabebe si Charlie han rong vandet si. Ala han physical keklem. Ne phuthang ta kam pipipit lo. Asot pen, asot ting ne jangjang pen non do korjang kachingkidun thulo, korjang kachingkidun thulo. Ne bhag lang non. Oh, ne pai ave, ne pai ave, ne pu achiso, ne pu nangpathe nangpading. Ne men ke ne pai ko ke lang, ne pai hang nangli bihek pen nangkanghon nang ave, bhajal chodun longhor, chodun longle, dodun longhor, dodun longle. Kong-er alam ke la alangtum rong asor Jameson do ta chinilo. Jameson Ingti, Wilson do lahai atum an chinilo, sob ta chinilaplo. Ne kong-er do pen varphit pu alam e. Alangtum arong la Jameson, Wilson do arjulo pulo tangte nangthan un thekpo, ahok kali ma kalang ma. So the civil hospital la. Ne kong-er kedo, ne pok arlo. Kong-er kedo ke ho, Serlong Johnson nangpon Rongpi hem do. Ani do, arloso bhani pho la alok abang ke. Akorte tihan en room pu. Ke ladak Serlong John kedo abang ke, ahem ke Dokmoka pu bon. Ahem ke Dokmoka, ha ahem Dokmoka abang ke, alok ahem Dokmoka abang ke. Abong abang lo, anke dak aklengpi abang dak Diphu rong ri, Serlong John. Ta ho dak Serlong John sot kedo ke halatum ta ne mun mun amun pi do-etlo pu la sot nangponlo. Longki Timung ajoine ne non ne pran damthu nangkokpo. Ning dukpik, aning dukpik. Pirthe kedo thangta le avepinlo, ne bong ta han chisin so-ong. Ahem atum le, a-ongsopi pache-enji puta ephoi bak le, Longki nangpajui pon ta kali. Lale lale lamchak nangchepithir la alang ne nephan nangchinghon open madu aphan ta chingki dunde, madu aphan ta nangchepini pidunde, nephan si kai ma nangchinghon, kai ma nangcheker pu ta kali. Pache nang arloso pi ta pache nang arloso banghini to enji banghini li bangkep ta pe nang laso paleng long nang ko-an arloso sa reng ang se pabebeji ma pabebe. Ne so arlo ning angthin chechak ne lo. Barnisi ajo ta nening ke-oi jo pangthang ko online alam amek yang lot nephan te nangpanghong nangpanghong ning hongdi pupun pangthang ne mek jangji. Bang arloso ko online bikok. Nephan nangchethan ko mane aparok pi thon nangchingki. Non ta adik angtang sosol di ho pameher alam ta ne chingki te chingki lo pi lonte. Pupo nangkebun. Ne number ta block le pikam lo ke block po ke pupo. Nang mat lo pupo. Nephan nangkepupo. Tangma nang ne piso ma. Penan dopo ne ke nangdunpo pu ta nangponpe. Ahem atum ta sot ke la Longki ke nang jokji ong bote la o nangpajui pon rai po pulo bon. Putong mathalo ne mate koson te chinine lo. Apai abang ta Longki aphan ne pu nang laso arloso aphan vandet pu tangte nangpai ta kali nangpo ta kali ta. Nangpai avelo nangpo avelo pusi Longki aphan ne pu pu la ahem atum ta. Ne ahem pen me kai lapji puji la apai ta nephan pachu phone nangchingki lason lo, lasi arli hot pen alam. Ne chethan thela. Ne kong-er ta inut lo, ne kevar pu chethanji pu Longki nangpachethan longle phone nangthidun jok titi. Chu network ta ave. Seta arjulong nang arjulongle. Nang langselet pik pu nephan nangpuji, nang langselet pik nanghan ke pu. Simi te NCC ho. Ja ta pilo choi pere kopi mane eklem pini yang ya ne pilo. Hem dam alang bahara ave ta ne lodunji pini lason avedetlo pu ta lang ta nangthap thaplo to. Hot pen hot nangkepilo. Son avedetlo pu ta ne senji dokok te ave te avedetlo ave pu ta alang aning nangchepathi le. Lason dorde chetlo pu ta ne phok avel le do ta sendet, 10 toka avel le do ta pidet. Pharo isi avel le do ta pidet. Nelong poisa nang hangponpo, hem dam aphan bahara ave poisa non thapo, pharo isi avel le do ta pidundetpo, ha bang arloso an ke net pack lo tha pipo. Ani ning aduk keduk. Laso ta ning aduk keduk, kong-er dokok ta ne kong-er kali bo lake pu kadang chiningje nephan. O, Arnam kosonsi ne pirthe ne men kevanglo ma pu laso ta ning keduk. Ma ta nephan ne ripak nang ong abang ave nephan nangsi. Nephan nangkeklem cheng pen dokok ta. Alang laso ta chipu thulang ne ning ke-oi ong, ne ning ke-oi ong, ne ning ke-oi ong lo. Ne sama asor ta chokche avelo, den dak asor ta chokche ta avelo, kechokche kelonglo. Ne sama asor kechokche pu pudai pudamde, ne ning thanthe pudamde, kelamthe isi bak ke nangchingki pipli ta chok. Phere tong phere ulone pilone, la pai dam ta ne ahem me kai lapji pon ane nangne. Thangbak ne le ne rok ta ne ta. Thek ane klem po thekthe ane klem klelo. Ne Longki aphan pulo nangpalang sila thang palang sila nang nephan non nangcheponnoi nangcheponnoi pulo. Serli aphan physical klemdet ahut nangcheponnoi mo bang nanglangselet dolo te nang nanglangselet lelo pu ta ne pulo, la ta kroikre nangponpe ne lo charli lang pu. Lale lo charli lang pu le korjang le kachingki kedun dolang ma. Ning dukpik hangjang lo. Lamthe si bang nangchingki pipli tame. Chechak un-elo bara ke. Arnam padokok ta kong-er kali apot nening oipik an. Varphit laso kong-er ta. Aji ting olo 2021 aningkan lo lake. Ha sot pen ne thethu pu an ke ha. Chok la het ton ta. Ne bha si kelang lo Longki aphan ason apinso. Korong alangtum arong asol aphan ta nangpu tekang lo. Lapu kelang si mesen jong lo, Diphu nangbidun kok si mesen jong lo, ahem atum ke thang chechinine si lo, kaporhi dunlok lo pulo. Porhi ta porhi lo to, seta ne han ason son duk nangkanghoi, ne hem ko-an nangkedo, ne han ko-an nangpadokok, ne han laso korjang nangchingki pidunlok, ne varsity hoi hai alangtum arong asol ke therak nangne, alangtum arong asol ke arjulongle ke. Non pa arjulongle. Non pachili nang Longki Timung he. Facebook along jir Longki Rip he. Lahenlo. Lapu-an vetlo, ne kai kejut lo. Inut arloso pinso ajoine pen apran damjui pulote nanglitum ta chinilo ke kopi pusi damjui ma ke. Ipo ta chichinso. Seta kapulang choklo to. Lapu-an vetlo. Ne kai lamu la. Mo ne men chevang tu pame kapo. Laso pinso ajoine pen alam ta arjupiklo, karju ta kedorlo, nangchinek ta nangchinek onglo, kachechak ta kedorlo, nangchinek ta kedorlo, nangchinek ta kachechak ta kachechak dorlo. Iduk ta ne inghoi an inghoilo. Sungji an ta ne sunglo, therakji an ta ne theraklo, chiruji an ta ne chirulo. Chirurelo pini pen ke chiru ta joklo, pini seta ne han arju sela tong ang pusi ne pupu. Ne seta arjulonglelo, ne mohor dak theklonglelo. Charli ta nang call te mo chechinipo. Mo Charli anta nang call te chechinipo tho Charli. Charli barlo son ta rilo te mo thek-ongpo arju. Klem ma klem klem ma methang chiru set set ta nangchethan lo. Kong-er dokokpo bonte pusi ne han nangchethan than. Ko-an ning aduk kedo. Choklo la-an vetlo. Lahai alam pachobai puke masap te inut ta matha nangnelo, ne hem ko-an ani kevang ta ho jirlo phirlo ta harlong milong jaipong nangdunpo. Ne kai kejutlo.